Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat, muslimin, ürmetli dindaşlarım. Artıq Ramazan ayı da bayağı yaqınlaştı. Ona köre de bugünki vaazımıznı inşallah Ramazan ayına, orazağa bir bağışlap bir qaç şeyler aytarmız, hatırlatırmız inşallah. Em özüm hatırlarım, em sizge hatırlatırım, Alla nasip etse. Keçken vaazlarımızda biz Peyğamberimizniñ siyerini bitirgen edik, Peyğamberimizniñ yaşayışını. Bundan soñra endi vaazlarımız başqa, başqa mevzularda olacaq. Endi ileride körecekmiz inşallah. Şimdi ise bilemiz ki, Ramazan ayı Martnıñ onunda başlaycaq asılında, çünki dinimizge köre, yani daa doğrusı hicriy taqvimge köre, bir sutka, yani bir ay aqşam namazınıñ vaqtı kirmesinen başlay. Küneş qavuşsa, o başlay. Ona köre de martnıñ onı aqşam namazından soñ endi Ramazan ayı kire ve ona köre birinci teravih namazları qılınacaq bazar künü, martnıñ onunda. On birinde ise kündüzi kelecek ve kündüzinde de biz endi orazalı olacaqmız inşallah, Allah nasip etse. Ve 30 kün devam etecek Ramazan ayı bu yıl ve daa soñra inşallah bayram künlerine de yetecekmiz Allah nasip etse. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ duasını kene de bu künlerde biz aytamız. Allahümme barik lena fi Raceba ve Şaban ve baliğna Ramadan. Allahım, ya Rabbi, bizler içün Recep, Şaban aylarını mübarek et, çünki Şaban ayınıñ soñki künlerindemiz ve bizni aman-esen Ramazan ayına qavuştır. İnşallah, Yüce Rabbimiz er birimizge aman-esenlik içinde Ramazan ayına yetişmek ve bu ayda çoq hayırlı işler becermege nasip eylesin, inşallah. Ramazan ayı bu yerden de mübarek olsun, dep aytam, inşallah. İşte, bilgenimiz kibi, Ramazan ayı farz olğan bir oraza tutulğan vaqıttır. Bütün aylar içinde Ramazan ayı, bu ayda Quran-ı Kerim endirilgeni içün mübarek oldı. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge Qadir gecesinde Quran-ı Kerim endirilmege başladı, Peyğamberimiz Hira mağarasında, qobasında olğanda. Ve Qurannıñ bereketinen bu ay mübarek oldı ve bütün bu ay, Ramazan ayı, ve bunen beraber Allahu Teala daa soñra Peyğamberimiz endi Medinege hicret etkenden soñ oraza tutmaqnı farz etti. Bundan evel bilgenimiz kibi, oraza, farz olğan oraza aşır kününde tutula edi. Bundan soñra ise o nafile oldı. Ramazan ayında ise tutmağa farz oldı. Bundan da, orazadan ğayrı Quran ayı degenimiz kibi ve teravih ayı. Çünki teravih namazlarında bu, bu şu ayda, şu ayda yapamız. Asıl yapqan bütün ibadetlerimiz bu aynıñ mübarek olması sebebinen bizge qat-qat savap ketire. Ve günahlar da bizge büyük günah ketire, ona köre olardan uzaq olmaq kerekmiz, elbet. Quran-ı Kerimde Allahu Teala Baqara suresinde bu ayda, Ramazan ayında orazanıñ farz olğanı bizge bildire. Dey ki, Estaizu billah, Ya eyyühellezine amanu, ey iman etken kimseler, musulmanlar, Kutibe aleykumus-sıyam, sizge oraza tutmaq yazıldı, yani farz etildi. Baş yazıñız oldı, böyle aytayıq. Kema kutibe alellezine min qablikum, sizden evelki ümmetlerge de farz etilgeni kibi, sizge farz etildi. Yani biz bilemiz ki, bütün peyğamberlerde oraza ibadeti bar edi, amma onıñ şekilleri biraz farqlı ola edi. Bunıñ eñ açıq soyunı biz Quran-ı Kerimde köremiz. Çünki mesele añlatıla ki, Zekeriya peyğamber oraza tuta edi, amma onıñ tutqan orazası laf etmemek orazası edi. Yani oraza, arapça bu saum ya da sıyam aytqanımız oraza sözü bir şeyden uzaqlaşmaq manasına kele. Bir şeyden özüni sıñırlamaq, bir şeyni yapmamaq manasına kele. İşte, o vaqıtları demek ki, insanlar laf etmey ediler, böyle oraza tuta ediler. Amma biz şimdi tutqanımız oraza şekli belli. Bu da, inşallah, onıñ aqqında biraz soñra bir qaç söz aytarmız. Ayet-i kerimeni devam etip aytayıq. Leallekum tettaqun, belki de Allahtan saqınırsıñız, Allahqa uyarsıñız degen manada. Ve devamında 183-nci ayet-i kerimede Allahu Teala buyura, Eyyamen ma'dudat, belli bir künlerde oraza tutmaq sizge farz etildi. Ve bu künler ne olğanı Allahu Teala Quran-ı Kerimde devam ilerideki ayette ayta. Şehru Ramazan, Ramazan ayı, ellezî unzile fîhil Qur'an, bu ayda Quran-ı Kerim endirildi, huden linnâs, insanlarğa doğru yolnı köstermek içün, ve beyinâtin minel hudâ vel furqan, doğrulıqnı açıqlağan ve yahşılıqnı yamanlıqtan açıqlağan bir kitap olaraq Quran-ı Kerim bu vaqıtta, bu ayda endirildi. Femen şehide minkumuş-şehre felyasum, sizden kim yañı doğğan aynı körse, Oraza tutsın, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde, emir ete, farz, buna köre de oraza, demek ki, Ramazan ayında oraza tutmaq, bu farzdır. Bundan soñra da, meselâ, biz bilemiz, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ meşhur hadisleri bar, Cibril hadisi bar, bunıñ başqa hadisleri, meselâ, meşhur hadislerinden biri, İslâmnıñ beş temelini añlatqan hadisleri, Peyğamberimiz dey ki, Buniyel İslâmu alâ hams, dinimiz beş şey üstünde qurulğan ve daa soñra dinimizniñ, İslâmnıñ beş temelini ayta. Beş temel esas ibadet, Allah içün yapılmaq kerek olğan esas şeylerni, farzlarnı ayta ve eñ soñunda da, yani şeadet, kelime-i şeadetni aytmaq, namaz qılmaq, hacılıqqa barmaq, Zekât bermek ve eñ soñunda ve savmu Ramazan dey, yani Ramazan ayında oraza tutmaq, bu farzdır. Yani dinimizniñ esas beş dane yapılacaq şeyniñ birisidir, ibadetniñ birisidir. İşte, Quran-ı Kerimde böyle ayet keçe, farz bildire, hadislerde keçe, farz olğanını bildire. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ise Ramazan ayınıñ ne qadar hayırlı bir vaqıt olğanını bizlerge añlata. Muttefaqun aleyh, yani Buharide ve Müslimde keçken bir hadis, bir hadiste Ebu Hurayra, Allah ondan razı olsun, rivayet ete ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, İzâ câe Ramazan, Ramazan ayı kelgende, futihat ebvâbul cenneh, Cennetniñ qapıları açıla. Ve ğulliqat ebvâbun nar, ateşniñ, yani ceennemniñ qapıları qapatıla. Ve suffidetiş şeyatîn, şeytanlar ise baylana ve bizge tesir etip olamay, dey. İşte, arap tilinde aytqanımız kibi, savm ya da sıyam dep aytıla orazağa. Amma biz dinimizni daa ziyade İran halqlarından ögrendik, yani türk Böyle halqları bizim ecdatlarımız 1400 yıl o yağına, 1000 yıl o yağında İslâm dinini doğrudan araplardan degil, İran halqlardan biz onı aldıq. İşte şimdiki taciklerden, iranlılardan ve saire. Ve ona köre de bizim tilimizde çoq böyle diniy terminologiya bar ki, o İran tilinden kele. Ve olardan birisi oraza sözü. Oraza sözü asılında bir İran, bir İran sözüdir. Künlük rızq manasına kele, ruzi. Ruz, bu kün demek, ruzi de bir künlük rızq demek, bir künde aşacaq bir şey manasına kele. Ve iftarda bir künlük şey aşalğanı içün, Allahtan nimet olğanı içün, işte, biz bu savm ya da sıyam degenimiz şeyge arapça, farsça oraza dep aytıldı ve bizge de öyle de, öyle de keçti. İşte, bir şeyden uzaq turmaq dedik oraza. Ya bizim dinimizde, ümmetimiz, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ şeriatında oraza dep nege aytıla? Birincisi, niyet müim olğanı içün biz aytamız, niyet etip, Allah içün tutmağa niyet etip, tañ atmasından başlap, saba tañ atmasından başlap, küneşniñ qavuşmasına qadar Orazanı bozğan şeylerden uzaq olmaq. Orazanı bozğan şeyler ise, aşamaq, içmek ve cinsiy munasebet, bulardan uzaq turmaq demek ki. Demek ki, saba namazı vaqtı kirgenden aqşam namazı vaqtı kirgenine qadar aşamaqtan, içmekten, cinsiy munasebetten, yani ömür arqadaşınen yatıp turmaqtan saqınmaq, uzaq turmaq demektir. Kim bularnı yapsa, orazası bozula. Onıñ aqqında daa bir qaç söz biz inşallah aytarmız. Kim, demek ki, buna riayet etse, orazası şeklinen doğru olacaqtır, orazası tutulğan olacaq. Ve onıñ vaqtı aqqında, yani saba namazınıñ kirmesinen aqşam namazınıñ başlamasına qadar, kirmesine qadar olğan vaqıt, Quran-ı Kerimde bunıñ aqqında buyura Allahu Teala, bunıñ bizge emir ete. Baqara suresiniñ 187-nci ayetinde Allahu Teala buyura, Estaizu billah, Ve kulû veşrabû, aşañız, içiñiz, Hatta yetebeyyene lekumul haytul abyadu minel haytil asvad minel fecr. Ta ki tañ vaqtında olğan tañnıñ beyaz yipi qara yipinden ayrılğanğa qadar, farq ayrılğanğa qadar. Ve mında bazıları tüşündiler, kerçekten yiplernen beraber çıqıp böyle baqmaq kerek. Qara yip beyaz yipten farq etemi, yoqmı? Amma Allahu Teala Quran-ı Kerimde soñ söz qoştı, dedi ki, minel fecr, yani tañ manasında. Mında doğru manada degil de, perenosnıy manada, yani böyle bir figura reçi aytqandayın qullanıla. Oña köre de tañ çıqmağa başlağandan soñ saba namazınıñ vaqtı kire. Yani bu taraftan eger küneş çıqsa, eger demek ki, tañ ağarmağa başlasa, biraz beyazlıq, qırmızılıq bir şeyler peyda olğandan soñ, demek, saba namazınıñ vaqtı kirdi ve endi imsak, ağıznı qapatmaq kerek. İşte, bunıñ belli ete Quran-ı Kerim. Zaten Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de hadislerinde bunı bir çoq yerde buyurdı. Meselâ, Muttefaqun aleyh olğan Buharide, Müslimde, diger hadis kitaplarında bildirilgeni üzre, Peyğamberimiz degen edi, Bilâl gece vaqtı ezan oquğandan soñ, İbn Ummu Mektumnıñ saba ezanına qadar aşañız, içiñiz, dep buyurdı Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Onıñ içün biz vaqıtnı tam olaraq nasıl olğanını bilemiz. Şimdi orazanıñ faydaları aqqında bir qaç söz aytacaq olsaq, bunı aytmaq kerekmiz ki, oraza niyet etilerek yapılğan bir ibadet. Bütün ibadetlerde niyat, niyet esastır. Ne içün biz tutamız? Ne içün yapamız? Allah içün yapamız. Musulman orazanı ancaq ve ancaq Allah içün tutar, savabını qazanmaq içün. Amma bunen beraber Allahu Teala İkmetlidir, hakimdir, yani ikmet saibidir. Bir şeyni yapqanda, onıñ mıtlaq körgenimiz, körmegenimiz çoq ikmeti, çoq faydası bar. Ve bütün bizlerge farz etilgen ibadetlerde olğanı kibi, orazanıñ da bizge bilgenimiz, bilmegenimiz çoq faydası bar. Ve onıñ faydalarını em maddiy, em maneviy olaraq köstermek mümkün. Em bedenimizge fayda ketire, em de ruhumızğa fayda ketire. Biz Allah içün tutamız, amma tutqanda bizge fayda kele. Bedenge degenimizde, biz Peyğamberimiz buyurğanı kibi, oraza bir insannıñ sağlığını qorçalay. Yani ebet, bazı bir hasta insanlar olması mümkün, olarğa oraza tutmaq mümkün degil. Amma çoqusı insanlar, eger sağlam olğan insanlar, eger oraza tutsa, mıtlaq ki, sağlıqları daa da yahşı ola, alları daa da yahşı ola. Zaten Peyğamberimiz dey ki, bir insan aşqazanından daa beter, daa yaman bir savutnı toldurmadı, dey. Peyğamberimiz, yani bir insan aşqazını, aşqazannı toldurıp, nıqtap mına böyle aşağandan soñ türlü-türlü aşlar, ondan soñ o yaramay tesir etmesi mümkün bedenine ve oña köre de, ebet, kim oraza tutsa, aşqazannı boş tutsa, ebet, oña faydası bar beden tarafından. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hadislerin birisinde dey ki, Sumu fetasihhu, oraza tutuñız, Sağlam oluñız, dey. Bundan ğayrı da ruhumızğa da tesir ete oraza. Ne içün? Çünki eñ evelâ oraza sabırnı kerek ete bir musulmanğa. Sabırnı ögrete, merhametni ögrete. Bir insan çıday, demek ki, onıñ irade quvetli ola. Yani bir de bir şey, bir insan ögüne bir maqsat qoydımı, bütün çıqqan problemalarğa baqmadan o maqsatqa irişmek içün çıdamaq kerek, sabır etmek kerek. Oraza aç qalıp, aşamayıp, insanğa sabırnı ögrete ve irade quvetini arttıra, sila volâ, demek ki, bunı arttıra. Bunen beraber bir musulman orazalı olğandan soñ, aç qalğandan soñ, suvsuz qalğandan soñ, endi aç olğan insanlarnıñ alını da añlay ve oña köre de daa da merhametli ola. Bir insan bir başqasınıñ is etken duyğanını duysa, onı añlay. Bu, elbette, bir kerçektir. Ve bundan da ğayrı, oraza, bilgenimiz kibi, sadece aşamaqtan, içmekten, cinsiy munasebetten uzaq olmaq degil. Bir kimse aşamasa, içmese, cinsiy munasebette olmasa, amma bunen beraber istegen günâhnı yapsa, onıñ orazasından savabı qalmaz, savabı tükenir, yoq olur. E ondan sadece açlıq qalır, Peyğamberimiz çoq hadislerinde bunı buyura. Meselâ, Kene de Buharide keçken bir hadiste Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, bir kimse yalan sözlerni aytmaqtan vazgeçmese, yalannen iş körmekten vazgeçmese, Allahu Taalânıñ ihtiyacı yoq onıñ aç qalmasına ya da ya suvsuz qalmasında. Allah içün kerekmey bu. Bu insanğa kerek. Oraza tutqan insan ise şekilde orazası doğrudır belki, yani aşamay, içmey, amma yalan sözler, yaramay şeyler, günahlar yapqandan soñ savabı qalmay. Ve o orazanıñ manası da qalmay ondan soñ. Ve ona köre de bir insan günahlardan, yamanlıqlardan daa ziyade turmağa tırışsa, savabını qorçalamaq içün, bu ona bir, bir alıştıra buña, yamanlıqtan, günahtan uzaq qalmaq. Ve ona köre de bir insanıñ terbiye etilmesi içün pek müim olğan bir şeydir. Ve ona köre de oraza tutmaq bir müminniñ, musulmannıñ, bir insannıñ ahlâqını, terbiyesini, insaniy alını, musulman olaraq alını güzelleştire ebet. Ve bundan da ğayrı, zaten mında da ifade etilgeni kibi, Peyğamberimiz de buyura, Oraza tutqan bir kimse, bu orazası onı yamanlıqlardan ve günahlardan qorçalay. Zaten Peyğamberimiz buyurğanı kibi, Buharide, Müslimde keçken bir hadis-i şerifte, Dey ki, Vessıyamu cunnetun, yani oraza tutmaq, bu bir qalqandır. Oraza bir qalqan. Qalqan degenimiz, yani qılıçnen cenk etkende bir qoluna qalqan taqa ediler özüni qorçalamaq içün, yani şit. İşte, mına bu şit, bu qalqan nasıl bizlerni qorçalay? Alimlerimiz ayta ki, Ateşten, ceennem ateşinden, ceennemden bizlerni qorçalay ve günah yapmaqtan bizlerni qorçalay. Ve bundan da ğayrı, elbet, bir kimse aç qalğandan soñ, suvsız qalğandan soñ, oraza oña bu qolunda olğan nimetleriniñ qadrini bilmege, qadrine yetmege yardımcı ola. Çünki çoqusı vaqıt, yani böyle açlıqtan, suvsuzlıqtan keçmegen bir insan aşaytnıñ, ötmekniñ, suvnıñ qadrine yetmey. Çöplükle taşlaylar, dünyanıñ qaç yerlerinde öyle bir şeyler ola. Bir yerde insanlar aç qalalar, başqa yerde insanlar, yani Azçıq bayat olğan ötmeklerni aşamayım dep, çöplükke taşlaylar. İşte, musulman bulardan uzaq olmaq kerek. Oraza tutqan kimse, elbette, bunı yapmaz, çünki er bir nimetniñ büyük bir şey olğanını añlar. Ve bundan da ğayrı, orazanıñ faydaları aqqında aytqanımız eken, Ramazan orazasınıñ büyük mukâfatları bar. Eki büyük mukâfatı aqqında eki hadis aytmağa isteyim. Birinciden, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Allah adından ayta, dey ki, Allahu Teala böyle buyura, qudsiy hadis böyle ayta, Allahnıñ sözlerini bizge yetiştire, Kullu amel ibni Adam lehu, Adem oğlunıñ, insannıñ yapqan bütün yapqan areketleri, işleri, amelleri özü içündir. İlla sıyam, amma oraza bunıñ kibi degildir. Orazanıñ farqlı yeri, dey Allahu Teala. Fa innehu li, şübesiz orazanı bir insan menim içün tuta, dey Allahu Teala. Ve ana eczi bih, men özüm onıñ mukâfatını bererim, dey Allahu Teala. Yani, oraza tutmaqnıñ savabı ve esas da Ramazan ayında tutulğan farz orazanıñ savabı pek büyüktir. Daa da devamında daa bir hadiste Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, Men sama Ramadana imanan ve ihtisaban gufira lehu ma taqaddama min zenbih. Kim Ramazan orazasını iman etip ve savabını Allahtan beklep tutsa, Allah içün niyet etip orazanı tutsa, onıñ yapqan bütün günahları bağışlanır, dep buyura. Demek ki, günahlarımız da bağışlanır. Ve Elbette, daa çoq hadisler bar, işte, cennetke orazalı kişilerniñ kirecegi Rayyan qapusı aqqında, meselâ, hadisler bar ve saire. Şimdi başqa meselelerge keçip, vaqtımız çoq degil, onıñ içün, inşallah, orazanı kimler tutmaq kerek olğanı aqqında bir qaç söz aytmağa isteyim. Er bir musulman, eger onıñ aqılı yerinde olsa, yani bir insan deli olmasa, Ya da, meselâ, bayılıp ketmese, işte, komada yatmasa, aqılı yerinde olsa ve musulman pişkinlik yaşına irişken olsa, yani bala, balalıqtan çıqqan olsa, böyle kimseler episi, er bir musulman Ramazan ayında oraza tutmaq kerek. Bundan bazı bir istisnalar bar. Yani şariatımız boyunca bazı vaqıtlarda. oraza tutmamaqnı mümkün etken allar bar, ya da oraza tutulmamaq kerek olğan allar bar. Allahu Teala onıñ aqqında Quran-ı Kerimde, yani qayda añlata oraza aqqında, Baqara suresinde, devamında da buyura, kim hasta ya da yolcu olsa, başqa künlerde oraza tutması mümkün, onıñ yerine, yani qazasını yapması mümkün. Eger bir kimse dinimizge köre yolcu olsa, 90 kilometr ya da üç künlük yolğa çıqıp ketken olsa, uzaq yerlerge, ve böyle kimse yolcu sayıla, tutmasa mümkün. Bir kimse hasta olsa ve hastalığı pek ağır olmasa, kene de raatsız olmaması içün dinimiz yengillik bere, qolaylıq bere, oraza tutmamaq mümkün. Amma başqa künlerde tutulması kerek, bir künge bir kün. Amma kene de bir kimse öyle hasta olsa ki, oraza tutqandan soñ savlığı yaramay olacaq olsa, hastalığı artacaq olsa, mıtlaq tutmamaq kerek orazanı, yahşı olğandan soñ endi tutacaq. Ve bunen beraber, bazı bir kimseler eger tutmağa çareleri olsa, yolcu olsalar, hasta olsalar, meselâ, bir kimse belki gripp hastalığına oğradı, biraz raatsız, Amma men tutmağa isteyim dese, zararı kelmese oña, tutması mümkündir, çünki Quran-ı Kerimde Allahu Teala zaten buyura ki, Ve en tasumu hayrun lekum, amma oraza tutmaq, kününde oraza tutmaq, olar içün daa hayırlıdır, dey Allahu Teala, in kuntum ta'lemun, eger de siz bunı bilgen olsaydıñız, farqına barıp olsaydıñız, tutar ediñiz, dey. Yani bu manada Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura. Ve oña köre de endi Kim, meselâ, yolcu olsa, künümizde yolculıq qolay. 90 kilometr ketesiñ, meselâ, mından Kerçke ketkende maşnanen ketesiñ ya da avtobusnen, ya da başqa bir, meselâ, poyezdnen, trennen ketemiz. Böyle ketkende ağırlıq olmay pek te yolculıqta. Oña köre oraza tutulsa daa da yahşı, çünki başqa künde qazası tutulır, boyun borcumıznı ödermiz, amma onıñ savabı endi olmaz. Oña köre buna mıqayt olmaq kerek. Amma kene de hastalıq ağır olsa, yaramay bir tesir olacaq olsa, tutmamaq kerek, çünki sağlığımıznı qorçalamaq, bu da Allahnıñ bizge emiri, farz olğan bir şeydir. Ve demek ki, ne vaqıt oraza bozula? Bir kimse, bir insan eger bilip aşasa, içse ya da cinsiy munasebette olsa, demek onıñ orazası bozula. Ve eger bir insan cinsiy munasebette bilip olsa ya da bilip aşap içse, orazalı olğanda ya da asıl da oña farz olğanı alda Ramazan ayında oraza tutmasa, böyle insanğa bir kününe bir kün tutmaqnen beraber kefaretni de tutmaq kerek. Kefaret, bu ceza demektir. Eger bu dünyada onıñ cezasından qurtulmağa istese, demek ki, 60 kün peş-peşe kefaretni tutacaq, soñra tutamağan bir kün yerine bir kün oraza tutmaq kerek. Oña köre de tırıştırayıq, er bir yaqınımızda olğan musulmanlarğa bunı añlatayıq, oraza tutsınlar, çünki bu Allahnıñ emiri. Farq etmez, insan namaz etemi, etmeymi, başqa ibadetlerni yerine ketiremi, ketirmeymi, Allahnıñ emirlerini, ne de olsa orazanı yapsın. Başqa şeylerni de yapmaq kerek, namazını da yapmaq kerek, amma bir kimse sen namaz qılmaysıñ, seniñ orazañ qabul olmaz degen şey yañlıştır. Çünki bütün ibadetler ayrı-ayrı olaraq Allah qatında qıymet berilecek ve biz ayrı-ayrı esap berecekmiz. Oña köre de oraza tutacaq bir kimse, er bir kimse, Orazasını tutmaq kerek. İşte, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayı kirgende er daim, elbette, bunı orazalı keçire edi. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerde añlatılğanına köre, Ramazan ayında muqabeleler yapa edi. Muqabele degenimiz, qarşılıqlı oturıp, Quran oqumaq demektir dinimizde. Biz bilgenimiz kibi, meleklerniñ eñ büyügi, Allahu Tealâdan peyğamberlerge vahiy, Allahnıñ sözlerini ketirgen melek, eñ büyük melek Cebrail aleyhisselâm, Ramazan ayında peyğamberimizge kele edi ve olar bir-birine Quran oquy ediler. Cebrail aleyhisselâm Oquy edi, Peyğamberimiz diñley edi, Peyğamberimiz oquy edi, Cebrail aleyhisselâm diñley edi. Ve böylece Quran-ı Kerimniñ, yani bir hata, bir şey kirmesin degen manada, em de bizge bir sünnet olaraq bu ayda Quran-ı Kerimni oqumaq içün bir misal oldı. Ve oña köre de. İşte, bu Quran ayında, Quran endirilmege başlağan ayda çoqça Quran oqumaq kerekmiz. Quran oqumağa bilmesek, ögrenmege tırışayıq. Çünki er bir musulman Quran oqumağa ögrenmesi mümkün. Büyükten-büyük savap qazanması mümkün Quran oquğanda. Ve bunen beraber kim oqumağa endi ögrendi bilgen olsa, daa da yahşı ögrenmege tırışsın ve Quran çoqça oqusın, çünki er bir arifini eñ azından on savabı bar, sayğılı cemaat. Ve ne qadar biz ziyade añlasaq, tercimelerini oqusaq, o qadar da bunıñ savabı artacaq. Ne qadar daa da doğru oqusaq, o qadar da buna tırışmaq kerekmiz, savabımıznı arttırmaq kerekmiz. Ve bunen beraber, bilgenimiz kibi, Ramazan ayına mahsus bir ibadet bar, O da teravih namazlarıdır. Teravih namazları aqqında daa da ilerideki vaazlarda, men belesem, daa çoq aytılacaq. Kene de, bazar künü birinci teravih namazı olacaq. Ona köre de, Ramazan ayında teravih namazlarını 20 rekât, Hanefi mezhebine köre, eñ güzel şekilde teravih namazı sekiz rekâttan 20 rekâtqa qadar qılına. Amma bizim mezhebimizge köre eñ yahşısı bunı 20 rekât yapmaq, çünki sahabeler öyle yaptılar. Ve ona köre de yigirmişer rekât biz işte bu namaznı qılamız. Bu namaz sünnettir, müekket sünnettir, yani bir kimse onı qılmasa, günah qazanmay, amma kene de biz er vaqıt tırıştıramız, çünki onıñ savabı, mukâfatı pek büyüktir. Ve kerçekten kim Ramazan ayından nasibini almağa istese, kündüzleri oraza tutmaq, geceleri qıyam, yani namaz qılmaq, teravih namazlarını qılmaq kerek. Amma eñ evvelâ farz namazlarımıznı qılmağa unutmayıq, sayğılı cemaat. Bunen beraber, bilgenimiz kibi, Bu mubarek ayda sadaqalar çoqça berile, fitr sadaqasınen beraber istegenimiz sadaqalar yani berile. Bu ayda musulmanlar zekâtlarını bereler, çünki bu ayda zekât berse, savabı qat-qat ziyade olur degen ümütnen bunı yapalar. Bunen beraber er türlü yahşı işler yapmaq mümkün Ramazan ayında ziyadece savap qazanmaq içün. Yani, meselâ, biz orazalı olsaq, bir insanda, hususan birinci künlerde bir ağırlıq ola. İnsan pek teprenmege istemey, çoq areket etmege istemey, alışmağan olsa çoq çalışmağa, beden tarafından, yani qol işi yapmağa. Ona köre de, belki, daa da ziyade men yuqlayım, bir şey yapayım, raatlanayım, çoq areket yapmayım. Çünki bedenimizniñ özü energiyamıznı ekonomiya yapmağa tırışa. Amma buna baqmadan, Özümizni, irademizni qullanıp, özümizni zorlap turıp bir hayırlı iş yapsaq, başqalarğa yardım etsek, bunıñ savabı başqa vaqıtlarğa baqqanda, elbette, daa ziyade olacaqtır. İşte, ve eñ soñ iftarlarnı bermek mümkün, sayğılı cemaat. İftarlarnı bereyik, insanlarnı çağırayıq, olarğa iftar bergenden soñ büyük savap qazanacağımıznı asıl da unutmayıq. Çünki Peyğamberimiz buyurğanı kibi, bir kimse başqa bir kimsege iftar berse, onıñ qazanğanı savabı qadar savap qazanır ve o kişiden, oraza tutqan kişiden, ondan savabı azalmaz. Ona köre de bir kimseni olsa bile çağırıp, biznen beraber iftar yapsın. Ya da, meselâ, bizim camimizde iftarlar olacaq, bu iftarlarğa qoşulmaq bir insannı aşatacaq qadar, meselâ, biñ kümüş ya da ne qadar esaplasañız, camide qaldırmaq mümkün, ona iftarlar yapılacaq, inşallah, bizim camimizde, em de buna cemaatımıznı çağıramız. İftarlarnıñ künleri ayrıca belli etilecek. Eger Çoq insanlar qoşulsa, er kün iftar olacaq, amma, demek ki, toplanmasa, demek, bazı künlerde olacaq ve bu ilân etilecek, inşallah. Allahu Teala Ramazan ayından nasibimizni eñ güzel şekilde almağa, faydalı şekilde keçirmege, savaplar qazanmağa Allahu Teala er birimizge nasip eylesin. Amin.